Yohani fuying rakwawat-wata kami anem ni karwa. Di kamu na sunakum. Tanya panci kuna ya jinyu. Mangi kapasi da jinyu dupi ni dorian. Amian suara runui wak-wak da jinyu. Ami panci da urya aguman dan nyamata dutu. Wi kakngan da sang suvari jinyu nutawam. Di datangi siama kanyakin. No makaran sa na ukman sa nga variam, tsaka, tani pari man kuna dinyo. Di ko ni pichichin da ni panchi dinyo ukman sa nga vari. Tama chikaup ko pa dinyo. Kumisi na ulira na si chay kwayado, yan ito muwijakunan. Amiyabu dinyo yan ni mapachichijakuna manchino, dwanjin mo ngayon. Amiyako'y panchira na dinyo si chay kwayam, kaman maragat su nakunakum. Am tukuna macita ngayon jinyuam, nusimangi kwam apiawuri jinyu. Nusijikwa ngayam, di makaranis jinyu sumidong jinyua rarinyu. Am nusi mangi kwam tubuyin kwa mangi jinyu. Si mayuriyam patwawun nadu taud karawan u, mingung yudararatin. Akan umingung yuda api avari. Akan ipasingkad na su taunnya mata dutu. Uraratan dan utaud karawanam dajing anu ingiyakin. Dajatan ngi umano yung avari. Tayakin ranam yaku mangiji yama. Sujinyura nama kacitai jakin. Yama da suya da nak-nak muna na ipasingkad su taunnya mata dutu. Tayar na niya may didnaw piwiyawiyan na do mimong nukarawan. Yaro pa yaku ipanchi jinyom kuyawa ka jinyom makatingan jas chay kwaya. No mayra na usirya ya mapatuso manu yunga nanaun niya matadutom ipi palanginan na inyo. Amji na mangurayu uyuyat na. Tani mamiring na wipanchi na jinyo. So pancen niya jinyo so umanam pavari. Arwain na yakin. Ta agapin na uchiring kwa ipanci jinyo. Yato dami minu na naun niya mayam yan jakin. Hamuri ku pancen no nakaya pudjakin no inanaw na jinyo no seri. Alikiran na kajinyo na makacitan jakin. Hamjimi ununay urya kapakacitan nyo na jakin. Manirang utatasaka machinanaw jam. Ikong upipipa ngayon nunang. Anakapansino, kaliki na nakajita na makacitan siya. Anakapansipa no nakangidya mataduto. Ikong upipipa ngayon no chiring nang. Ikong upipipa ngayon no naipansura kaliki na rana. Tamudyatan ngayon na utigtawan no chiring na. Tunatan ni Yesu kapacicida siya. Hamuriw ni pancen na niya jira. Maniringam, nyuy kariyaku ku kapancino. Nakalikira na no kajinyo na makacitan jakun. Hakano jimiyunu niya kapakacitan nyo jakun. Tukuna macita ngayon jinyam mangi kalabin nyo ami kawuhu. Am sumari sira utawa di ngano yung jakun. Am tsaka tau labyen nyo numivugam sara-saray nyo na. Numaratang ranaw araruno kapuno tutuwang no mamlis ka na mabakasam. Mano yung karakuno alaluna. Am numapura na uryam kamangan na alaluna. Dukati masari na makacitaswanak na ni matarakra na tau dukarawan. Uryan nyuy kakmansangan tanakamumaragit suktuk to si chay kwayam tsaka. Tama iku pa tumitaji niya kasari niya makacitadyakin. So ikabuno tawa makapusya niyo so sara-sari niyo. Nusimaratang wararuram puranaw sa kacir nga ipacicin niyo jakin. Tuk na macita ngayon jinyuam
numapasyasi kamu jiyama kapigan kanyo nungaran kuam ituru na jinyo. Sicai kwayam yanyo pajimian ngananu ngaran kwa mapasyasi jiyama tadutu. Suami yanyo siyan ta ituru na jinyo. Amuriwi kanu yung nyua ti masarirana. Amirana su nipungungayan kwa ciringku jinyo. Amirana maki kayu araruna amakaranis. Suji kurana mapuri bisu ciringku. Takuna pasununga u wari nyama. Ay panciku jinyo. Nusimaratang rana u araruam mapasyasi kamu jiyama tadutua meigan ngan nungaranku. Sika bekena yakin wu mapasyasi ninyu. Tana ikarilu inyu nyama tadutu. Una karilawan ninyuam nyu ikaglu yakena ya umanung jakena pujama tadutu. Kuwa pujama tadutua yenyi maidu tiragum. Sicai kwarana yam kuna karuan ukarawana ya mangirana jiyama tadutu. Manyiringu machinana ujam kamanu yunga ya jimana yutayu suciring. Tanaman katan ngarana pipi pangayanu mui panci. Naman katan nganyimua ya busu ya jatan ngi. Mu katan nganu yam yandunu nud naman. Uri naman anu nganjimua ya pujama tadutu. Manyiring siya sujiram. Nyuna anu nganyakin si chay kwaya. Nak-nak minyan. Tamaki kaira na u kasyasyunyura na mangido. Pitsafa kabakayan nyo. Kaya kuna nanu yamavivu. Ampujavivu ta machika upjakin siyama. Ukupancen nunang jinyom. Huipadnad na sunakim nyo machika upjakin. Amangiwu kalaluda jinyunu ji manaraliya tau. Hamji kamwa rabab sununudan. Takunan niya ragwo yam ragat sukarawan.